kam pheej. Nyob zoo rau peb tsoom tsis hais cov uas nyob xam Facebook los yog nyob hauv YouTube, peb soj qab taug lw saib cov uas hlais liaj no mus na. Cov liaj no mas qaug qaug heev os. Cov yawm yij thiab tej dab laug thiab tej txiv ntxawm niam ntxawm niam pog niam tais phauj sib pab hlais liaj mas lom zem heev os. Peb cov ces peb kuj los so tiam sis ob tug laus ces rau rau siab tsis xav so ces ob tug kuj hlais hlais thiab. Ho los so thiab los mas, peb so lawm os. Peb los so so lawm na. Ces kuv yuav coj nej los nrog kuv nkag mus saib peb cov uas niam phauj niam tais thiab yawm yij tim nyab nrog peb sau liaj na. Tej liaj ces qaug qaug heev li ces rub lub siab ntev pab peb hlais os. Tshuab tshuab cua liaj qaug tas li os tim nyab. Liaj qaug heev na. Cov no ces yog cov niam tais thiab tim nyab thiab tim dab laug thiab muam phauj thiab yij laug thiab na. Peb cov Hmoob Nyab Laj ces tseem ua lub neej txom nyem ntsuav nyob rau hauv tej kaum dej kaum hav os. Nej cov uas nej mus tau teb chaws Amelikas ces nej tau lub neej zoo, nej tsis nco qab txog lub neej txom txom nyem los yog nej pom kuv txoj no yog nej leej twg pom los ho pab saib ntxiv mus. Kuv yuav los txog saum li no xwb. Thov caw peb cov kwv tij uas nyob Meskas teb ho saib peb cov uas nyob tom qab thiab os, peb ces ua neej txom txom nyem li os. Peb xav xav tuaj teb chaws Amelikas los peb yeej tuaj tsis tau, peb yeej nyob teb chaws Nyab Laj os. Peb nyob teb chaws Nyab Laj no ces ua liaj ua teb rau pem kaum dej kaum hav zoo ib yam li tej puav dais taws xwb os. Yog nej cov kwv tij mus rau tim Amelikas ces nej pom peb los nej ho soj qab saib peb ntxiv mus thiab os. Es kuv txom nyem, ua neej txom txom nyem li os. Nyob nrog nruab liaj nruab teb ces nab ntuag nab dua nroj dua nrwg xwb, tsis muaj ib daim zoo nrog luag hnav, tsis muaj ib daim zoo nrog luag noj li os. Kuv txo los xaus li no xwb es nej nyob zoo txhua tus na.